baby. Good morning. Morning, mwabuka shani? Nabuka fye bwino, wabuka shani dear? Bwino, tamulapusha okuwamyana nomba. Don't worry my girl. Mani nembale tashisukike, mwati nefyakulya munona fipya. Au nafipya fyalapya na iwe. Awo na Rice imwe ipo ili. mfwensala mwe, rice epo ili patayipikikwe, mbale tashila nani kani? Sweetie, don't worry my little girl. Hey, I'll prepare for you. Tendela mpushe fifi nende chitawisakamana. Mubukira nachitashide mwana mule kukola kupyangaso. Iwe iwe wisakamana. Iwe niwe P1 muno. Ah, Nachimona kwachita waime ino nshita so don't worry sweetie. awu my. Ndekeni fe ukuwamya first kanshi pikeni kondiye kolo nomba mu- mukonkanyepo. Inkweba. Achilolela fye mpushe fyefyo ndechita. Nalaipika nomba line if you are going to eat. Ma, nalilepo yesterday. Ubushiku bonse ndelefe nensala mumala n'oluchero futi njikaenja mbyokulolera. Pikeni bwangu ndefu kulya ino. Nimpwisha nokupwisha lukundo. Eh, tamweni. Apana ifinapwisha. Nala kusuka fye mbale ishini. Nsafye mufya akapoto akakene ngala safya akapoto. Rice iwepo ili. Konseni kwa mano. So mnaipika rice yanchiyo ipi. Shina maelezo yali apa. Emwe mayo. So mnaenja watinendela rice ya gutu. I'm here to inform you that we are having a wedding next of next month. The month after next month. Yes. Which date? Five. Serious? Yes. Congra- Fifth. Fifth. Congratulations. Thank you. Ah, it's good to hear that. Otherwise, it's a good news. Yeah. It's a good news. So I need your contribution. Of course, yes. Decision upangire. Ilifye bwino. But there is something that you should put into consideration. And what is that? Waisha pa mukashi wa fesi. Sha muna mu maturity muri mwana kashi. Wamfa. Sha muna maturity. Nga wafika nga nafika panganda pamobe. Sha musangapo. Alezi tupe fya mano. Lyonse one ni pa phone fi. Bare browser nya pa fi. Mu kitchen ni phone. Bathroom ni phone. Even ku toilet. What's that? Anyway. Okay, what you have said is true. Na inena limona but Lukundo to me, she's so special. I don't see any maturity. So what are you saying? I love Lukundo very, very much. Uh, she's uh, she's like an angel to me. She's uh, the okay. She has stolen my heart, so I don't think of any other woman. And moro- moreover, we only have 2 months. We have already set everything for the wedding, so there is no need for me to change my brother. Indeed. No one is forcing you to change. Nabuka nsange rice nasanga rice taipiri. Nashashatekera ati ndeisanga ine mumbere futi fi rice ifya nkutu rice yabula ma eggs. Nina kasha imye kuya mukushita ine ma eggs bule nfe mpya mule ya mushita. Nindetelako pesi kanshi pa sitting room hapo. Mai, kabule. Mwabuka shani dad. Lukundo, Ngwani. iwe te kuti wambe kuipika Kufuenza line. abana kachi pano ni vanga vato baba pano pananda. Dada nomba ndiosanga naipika munje bashana ati nshayishiba kuipika njipike ati iyo fyalungula njipike ati nimbika fisoti. Uyu mwana akulilira. Mulongo. Nomba line kwala isaba kumupa. Akaye kungana nimwe mukakonkukula mtu mwipikira. Bashi lukundo. Isikanshi mwabelapo ifi nokulandauka. Eh? Busho okuipika ekupa. Nangu uko kwino okuipika echitemwiko umulume wako afwile aingisha maid. Uwakwe bataka lebumba emwene mule chefya ninchito mu kyalo imu ku bantu. Eh? Akamwangishisha maid akala mwipikira. Wafyanshi mwakwata. Uyu mwana obe apa aperere. Taishiba kupyanga. Taishiba kuwasha. Taishiba kuchisa. Nokwanshike pwale ile abuka pofye. Ala mukalatu kwa mweka. Mukalatu kwa mweka. Umwana ashichite fyo omulume alekabira. Abatukirwa mu bafyashi. Mayo ine nali kumona nali kwishiba. Eh? Uyo omulume ndo ukesa sobolo uyu taka kwishibe nangu panono. Nebo nalishiba walikosa walishiba kuchisa. Eno mupele ati achise aocha. Walishiba kuwasha. Ena nga wamupele ati awashe ni jelo alamfishako. Eh? Elo muntu akese kutuka ati yo unoko wafuma. Abantu tabatuka omuntu opo aberere. Batukira muna bakaere. Nebo mwikambika nalanda. Mukonka nyepo mule mule mwipikire vifi nevi. Batila limbula isansa talilayanda imishila. Nomba ili lyena isansa ili. Awe imishila shena naliyanda mayo. Ine umwana wandi mwilamubikako kufye isansa ilyo mulelanda. Imwe temwe mwasambilishe ine ukwipika. Bonse aba banakashi umona people marry tabafikilapo fye bu aishiba fyonse. It's you the man to start teaching that woman how she's supposed to be. Bangilila mulamba libe talatulwila. Umwana waoneka taona lukaso. Tekwata bakwete mano balelanda. Don't take things for granted. So are you telling me that I should cancel the wedding because of talasambilila talachinja? How are people going to look at me? Nangu bapongoshi kula bakambona shani. So I've told you my friend, nalamba okumusambilisha filya fine fye bwino bwino until umwine akachite shani akachinje. Nangu nipanga ndapala kuti aisa achinje. Marriage is a very serious institution which does not meant for cat and mouse. You've been in a relationship for quite some time. Kale mwabamo almost 5 years. Twashara na 2 months. We are talking about 2 months. Chisha, 2 months remaining, my friend. Eh? Tachinja. Amayezi yonse aya. Tachinja at all. Within 2 months, enda chinja. Uyo umulume wakwe ukamupa nawe inafwile ayaingile incito akamusambilishe. Imwe mwaleba iyo ama chips bacite ifi, iyo bacite ifi, ifi bacite ifi. Fyonse umulume wakwe eukwete insambu isho. Pantu kabili citemwiko alemulanga ilyo alefwaya ukumupa. Ico ale engafililwa ukumulanga ifyo alefwaya finshi? Nalishibepo ukusanshila ine. Ficikanda nga nawe kala ulenafyo ulenafyo kwati fimali. Temuno nafishibila temo mwaleba ati iyo ba mama ku mushi balecita ifi balecita ifi. Nao wine akaya aishiba. Mupeni fye inshita. Apo acili fye pano ine teti mfilwe ukwipikila Lukundo wandi nakulamwipikila. Tunono fye imwe namwina mwabotola ulufumo ulo te kwipika kusuma ndeipika. Naishile nalishiba ukwipika ine. Temo mwansambilishe. Iwe tekula kandandile. Ndelanda fye nga umufyashi uli usakamene umwana. Nomba nga cakuba ati mwamona ati nafiyana, cili fye mayo, batile ukwebele imfwa ya noko, e wipeye. Naimwe kabiyeni fye uko. Kekaleni naimwe mulolele fye tumipikile, ne nsala ine iyo iyakubuka nayo temwe mwamupasha. Mulelufyanya ne fibemba apa, e wipeye, e wipeye, efyo balanda. Ukwebele imfwa ya noko, e wipeye. Tali batila ukwebele imfwa ya noko mutanshi, imwe mwafipilibula. Elo abanyanja balilanda ati amama niwo ziba bwino za neo nimwe mukechiba bwino ifikesa chitika mayo. Lolele ifyo twalamipikila pamo na balukundo bene abo. How old is she? She's 25. What? I'm saying that she's 25. Come on, Chisha. Then she. Mukaramba. Uwishibe if fifwaika muhome. She knows everything. But the way she's behaving, I don't think she can couple with you. I don't know. Okay, let's do this. You know, Lazarus, Lukundo, I know mwaliba those tuma behavior. Fira wamumona tepo nokuba nokubera byelele. But as you know, I'm a counselor. I've done counseling. It's me who counsel you people at work. Even in more life, me, I do counsel you people. Can I fail to do the same? Come My own on! life. Come on, that's my man! I need your support. Come on! I need your We will support. support you. We am anyway to say no Thank to you. that. Thank you. You can go ahead. In fact, we celebrate it. I'm a guy's punch too. Why should I even to him? That's my man! My treasure! Sakuno baby mwana. Wila sakama. Wamfa. Wila bakonkesha Ai, tumufya bawo. kulanda tata. Chino chino na bamba bwo bwo bwo. Elo iwe fyumoneka. Ke type ya kuipike. No wino mulume wobe ukesa mukukupa. Ine ufile nkamu teke twekale face to face. Nkamulondolele buno buno. Afwile akufaila med. Liole fuma pano nicho walikwata kale med. Afwile aishiba ukutila baba isa nomba ni wa somebody. Iwe nga wafika filafi if the way you do pano peni panganda. Iwe ufile wabuka fi. Morning, morning, now we can aletina noktina. You be the madam. Ku ng'anda yobe. Takuli no ukalakubelesha. Bawiso balikwata fipaka wakulandauka. Much talkative. Nalibeshiba elo eli balekula nafiba ifintu wesi. Bena bafwaya yo mulemuchita ifi mulemuchita ifi wilasakamana. Okay but ni bawiso. That respect ifwile yabapo. Kabili yoye kula pesi nomba. Mami naumfwa insala ulo ninaka nangu mulentuma ine. Usende nalayashita ne mwine. Waimona mpiya Lukundo. Waenda fye bwino kwima fye nolanda nokulanda tuleisa so nga tawachinsanga fonga wachita shani Ngakukukeko ningasakamanako. Ah. But ngingazvata mulipo. Kololela nipanganda kwati nalimwati nikwana bene ati yo twalasakamana. I hope taufyukile ngakakachola waisana kena I hope taushile milandu okofumie iwe panto shakuchetekela Twalileka emilandu nakuba ifwe nomba. Eh? Twalikula. Oh. Era nga kunchetekera teti nsakamana okukala nchetekera. Apo fena Yesu tawamuchetekera abafarisei. I hope ukachinje iwe nawishiba ukachinje ukakulililana ukulandalanda oleke obupuba iwe ah. Ano ngawachilanda nokulanda tindeisa pakola titwakuchita fi prepare bwino bwino atikala afika katwaipikanya kufyebo ifichitwa imisango iwe Ifwe tatulaya. Toba kwati nalimo ifilya balanda mu chipingo Bible yalanda ati nkesa ngomupu. ah. Pantu ngalipira vyakwe bati nangu apo fe nangu ni Yesu alanda ati nkesa ubushika. Yeah! Kuti asanga batile n'abapampa n'abaleka bachakola bonse banabaiti n'abachinja n'abakaka n'otumatai n'amabible namba watudulira fye. Mwewa mwewa wakachinje mwewa naukulilila nobupuba uchinje chiwavele fiwe Moyo bwanga naye mukanje byati awe tatuwakabepo tuleya kushani na kushani. Oh. Awe nakalya kupone na ufile walanda panilomba mwewa life naikosa tufile twakubika pa budget ah. ha. Naikosa. Nomba ulamala tina fyanguka ulika sukulu lemo ngati fyonse fili fye bwino tufile twakuchita invite twakubika pa budget moneni Mwala. Nimbila kabika kachole kwa mwandu umu. Ah. Mpaka mkakwatile yenu. Kumbusha ukalaisa kono kusa kukuyani Eh. nkutitako nenshi kampuishe chupo Mm. ngira fyomo ah. Mwala mwala shupa lukundo. Ngira fi ka kaisa nokuisa nechipanda chonse chalaishiva na iwe nechipanda chonse chalaishiva tinakesa akakepi Kazi! kwabelesi Kazi kazi. fumapa kabiyo ah. Pakaba nokukaba pano bwobwobwo awe nyaka umwe. Lukundo. Achana. Aba. Ifo tubomba n'akabomba kabiye. Ule meaning eshe kubomba nakabomba kabi. Lukundo tawakeshi bakabomba kabiye. Nkeshi vaine ndemoneka ngomuvemba. Kamunda. Chinofoka chishilaka. Kupanga bufyaka fast fast nemwe. Iwe nkupangire paka fast fast kanshi ndekava mayo valaisa nomba ine valaisa vakuipikira odi. Wambye kumpange chongo unkafye pano na unsanga ndibiza wambye kunkafya nde kuipikira. Business. Ndeti nikafoni sota mwe nati ndibiza. Let's soap Lukundo ta na nomba ta eh, eh, apa at least walishiba ko kwipika. Finshi ukuwamba ukulanda? Nga ni webo kwipika tawishibe. Nomba ni business yobe nga shishibe kuipika. Eh? Yo, te business yesu fwebo. Nombe fitumfwile. Ifinsho fowe. Ebwafyafi bwa ha. Abena kito mwalishupa. So finsho fo mumfwile apa pene. Mumfwile nshi? Tali balituma amashiwi ati yo Lukundo aleupwa shaisha. Nomba ni business yenu. So nomba kito yonse naishiba nokwishiba ati ndeupwa namubika nefipampa ati Lukundo aleupwa aleupwa Lukundo. Ibe nomba ni problem yenu ai. Bwafya bwanti ndi chupo chandi te chupo chenu. Lukundo tabakukanshako fye nangu apanono fye ifyo uleya ku cupo pantu ifyo nakwishiba nkashi yandi Lukundo. Na filya wacilalanda ati yo kuti wampwisha icupo teti nkupwishisha icupo umwine ukayaipwishisha fye pantu kayaipika isabwalala iwe. Nakupapata sana nshilefwaya ukupusana na iwe. Ngoli ne nsala ikala fifo fine ne nsala yobe bantu bobe nga balaisa balaisa kumo mwinko pa malai. Shi, kuno wishile tawishile mukunchita lecture. Ora ine I'm not ready ukumfwa amashiwi wewe unkwatile ali yonse nakupapata sana. Shefwe fyongo na iwe. Mailo mukaenje bakaina alishibikwa ine mupa family ninebo ne watumpa. Mulalanda ati Lukundo alitumpa Lukundo alitumpa so nga bu nabakutuma ati wise umfwilepo na fimbi uno mukuta waena fyena. Mwati kuti pabapo nabengenje bati yo komfweni fya balukundo yo kabasonsombeni tumfwe fibalalani kulanda fye fyabapo elo nakuchilisha kuti nafwaya namona first yo wine mdala uleingira mu bwafya oh kakatalala nini abemba ku church ku Seventh Day tiwasenda katundu panuma o tula wasenda katundu eh iwe iwe walifwaikwa fye iwe ni wakupa nego What? Iwe. Ala uletalika ine ine nebo bululu obe ine nangu nasenda katundu yobikwa fyashupa nangu ndyelye fibishi ndyelye fyashani kuti naishiba tini bululu wandi fya tafipwa ifyapa bufyala wamona eh? Noti umwana wabene akakwanishe Lucas Bushe ninkwatila amashiwi ayali yonse? Ai. Eco wachimina fye, wise fye mukunshupa fye uko ufumine ai. Ala, mule. Nakupapata sana. Fuma apa, fuma apa. Yeah. Ala. Bushe Lukundo nemwe nga twamya. Fuma apa. Ulande finshi? Ala. Efo wishile fye, ninkweba ati bakutumine fye. You know, that I'm going to this time you're not going back with any words. Shalandepo nangu fimo. Noti nokunjeba ati kuti kwaba ifyo benganjeba Lukundo. Tatwaba nga ba anti kwati ni ba anti filya mubona ba anti abakukanga kwa mala. Ifwe kukweba fye icishinka mu bwafya uleingilamo mu unankana pa mu cupo. Lukundo ifwe twakwata umutima wa fimbusa ku kufikapo mwaco andi mukashana. Ninjishiba bakutumine nabakutuma na lelo umfwe amashiwi uleyamona yena lelo ninkucita promise tawaipo ne shiwi nangu limo libi elo nalandile kabili bonse mwalishiba ati Lukundo alitumpa Lukundo eo atumpa Lukundo alalanda napapata sana ninkupapata ninkweba ati ingila fye mung'anda umo wipike ifyo ulefwaya nshilefwaya ukukwebapo ifili fyonse nangu fimo nshilefwaya ukupusana na iwe nakweba. Kulya ukayamona nankana because yashupa waumfwa. Tapalipo ne libwe lyakwa fuma apa. Kabili mukubule fole fwayo mung'anda umo uliye ngole fololele bantu bobe bese wise mukwipika kuchila untu ali mu mesho. Ulemona batipo vya pafoni vya kutinaika. Kuipika. Ukusasikira kuchisa tawaishiba. Akuchisa. Mapade kuipaya. Akakepi uko. Kwati kali fulungana. Kemine tuko kafumine uko ndekuma iwe. Sweet Lucas. Sweetheart. Sweet Lucas. Funya amesho apa. Ehe, naya. Na nalaipikira. Ndeipika nsosikire. Wala Sawa Mecho, karibu. Oh, papo. Mwasenkwe. Iyo mkwaye, muli shani? Awe tulifye bwino sana twalubile uko bafu. Ah, tulifye bwino sana na ifwe mwe. Ega tiba tushako bama. Thank you. Mwachita bwino banti pakwisa tumonako. At least ntwamfwa bwino sana. Oh, nintemwa sana na ine. I wanted to come and see how my daughter is doing. Eh? How you people are doing. Yopo maopa nina kaita twice ako.